Saya sudah memverifikasi data bahwa akan dilakukan tindakan batuk efektif pada Ibu Dinda, ruang mawar, dan indikasi gangguan saluran pernafasan akibat tumpukan siket. Saya sudah mencuci tangan dan saya sudah menyiapkan alat di dekat pasien. Saya siap melaksanakan tindakan. Selamat pagi, Ibu. Pagi, Sus. Yang Ibu siapa? Saya Ibu Dinda. Perkenalkan, Ibu, nama saya Prawati Falani. Saya mahasiswa Vikas UMP. Saya bekerja dari jam 8 sampai jam 2 siang. Tujuannya mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Prosedurnya saya membantu Ibu mengeluarkan sekret atau dahak dengan cara membantukannya kurang lebih 10-15 menit ya Ibu. Ya. Apakah Ibu bersedia? Ya, Sus. HP-nya Mbak Dinda. Baik Ibu, mari kita lakukan. Maaf Ibu, sebelumnya saya akan memeriksa Ibu terlebih dahulu untuk mengetahui letak dahaknya. Baik, Sus. Baik Ibu, silakan sekarang bergerak. Baik, Sus. Mohon maaf Ibu, sebelumnya saya akan menaruh handuk di punggung Ibu. Baik, Sus. Sekarang kita akan melakukan tindakan perkusi. Baik, Sus. Selanjutnya kita akan melakukan tindakan vibrasi. Untuk tindakan perkusi dan vibrasi sudah selesai, Bu. Selanjutnya silakan Ibu untuk duduk. Akan meletakkan pelak ini di paha Ibu. Permisi Ibu. Ibu, ini spoon pot untuk dipegang sama Ibu. Dan ini tisu dipegang di tangan kiri Ibu. Untuk prosedur selanjutnya, Ibu, sebelum Ibu mengeluarkan dahak, saya akan menentukan terlebih dahulu. Baik, Sus. Untuk contohnya seperti ini, Bu. Seperti ini. Untuk yang kedua, Ibu tahan nafas seperti ini. Selama 5 detik. Untuk langkah yang ketiga, silakan menghembuskan nafas melalui mulut seperti ini. Lakukan selama 2 kali. Lalu masukkan sekencang-kencangnya, lalu
keluarkan secret. Lalu keluarkan secret di pos kutum ini. Ibu silahkan dicoba. Baik, Ibu saya pandu. Untuk pertama, Ibu tarik nafas. Seperti itu lagi. Tarik nafas. Tahan selama 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu hembuskan melalui mulut. Untuk langkah selanjutnya, silakan Ibu batukan sekencang-kencangnya. Kita akan merapikan terlebih dahulu. Permisi, Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan tindakan tersebut? Saya merasa lega sus dan agak mendingan. Baik, Ibu. Silakan Ibu untuk berbaring kembali. Baring kembali. Jika Ibu membutuhkan saya, silakan Ibu tekan tombol di sebelah kanan Ibu, dan Ibu bisa memanggil salah satu dari keluarga Ibu untuk menemui saya di ruang perawat. Baik sus, terima kasih. Sama-sama. Baik, Ibu, kalau begitu saya permisi terlebih dahulu. Baik sus. Saya sudah mendokumentasikan pasien atas nama Ibu Dinda di ruang mawar. Sudah melakukan tindakan batuk efektif. Dengan hasil, pasien tidak sesak nafas dan berhasil mengeluarkan secret. Dengan hasil, pasien tidak sesak nafas dan merasa nyaman.